Makarit-karit gud an batatais. Makarit-karit gud hiya, makarit-karit. Makarit ka? Ha? Uy. Uy. Makarit ka? Ha? Upay la. Upay la nimo. Ano ito imo play? Ano ito imo pi-play? Huy. Ano man ito iya? Talking Tom? Tom. Ano ito? Tom. Tom? Uyag. Ha? Uyag. Uyag? Mm-mm. Anon oo? Huy, anon oo? Huy, anon oo? Opo. Kay ano oo man? Bibi, kay ano oo man imo siring? Makarit-karit gud hiya cellphone. Makarit-karit na gud hiya magkuan-kuan. Amo gud. Makarit na gud hiya. Makarit ka na. Parunga ito, parunga. Ayaw. Parunga na ito. Upay la. Upay la ito, batatais. Ano ito imo uyag? Upay la nimo. Ta, taktak pa gud. Boss, boss ka? Boss ikaw? Didi. Ano man ikaw? Batatais. Oh, batatais la ikaw? Mm-mm. Anon oo na naman? Ita ko. Ha? Ita. Ayaw na ita. Niyan na ikaw ita pagkatapos. Waray, oh. Oh. Ano ito imo uuyag? Uyag. Uyag. Upay, nakasaray pa an tiil. Iya, ilikit na tiil, bagan tadong. Kalit-kalit gud iya, makalit-kalit gud. Uy! Di. Makalit-kalit. Kalit-kalit niya batatais ni mama. Ha? Aray ako baho. Aray. Buwas pa. Buwas pa imo baho. Opo. Di, di, di. Ha? Di. Ano? Dida. Ano? Di. Anon di? Dida. Di, di. Opo. Hin-o imo mama? Ikaw, mama. Hin-o man ako? Mami. Hin-o imo papa? Papin. Hin-o imo ate? Ate Pek. Hin-o man imo kuya? Kuya Gagab. Ikaw, hin-o man ikaw? Tatais. Batatais. Malaot. Malaot. Babay na, babay. Babay. Babay ikaw. Kita gad. Babay. Babay. Babay.